Go, go, go. Tara, tara. Gitna, Uy, gitna. Mary, Ito ba lang? Sa right side ba? Wala, hindi ko talaga nakalapagan. Inspecto ah. Eto muna, eto muna. Ay, huwag kayo lumalim dyan. Pwede nyo pa dito sa right side. Patore yung patore. Eto Okay, Jax, okay, go nyo yung Jax. Okay, go nyo. GL yan, GL yan. Level Charizard. Yan yan. Patay. Eto. Pwede na ako. Ta, fly. Sige, down. Eto, dyan ba. Malalim? Kalma. Yung to. Leo, Down, baba. dyan ba? Tower nila yan. Atras onte, left. Ito. Yung inspect, left. Ah, wag. Atras kayo. Eto. Eto. Go, inspecto. Net. Net. Patay. Nice one. Eto. Ate, wag. Bongkag. Okay, Wala. nadipak ko. Go, bongkag. Kaya, try. Wag na, ito na lang, meets. Go. Wala. Okay. Go, meets. Okay nang ina, stone. Oh, di sa ating. Hindi tayo matras ng konti ah. Ganja, malalim yung ganja. Ito. Long range lang. Nasa iyo. Sa inyo yan. 30 seconds Ito, meets. So, yatin yan, si Hoy! Uy, si! Drop. Huwag niyo pa ito. Aluhin pang walang araw. Ito, stocks. Go guys. Hindi lang. Konti lang. Pwede pumatok. Ito, range. Wag mili. Patayan. Ito, bongkag. Go, bongkag. Wala. Layo. Nakatuan. Go. Patay. Ito pa, Makarob. Tara, pasok, Makarob. Patayin yung spec para di makatira. Tore ah. Sa may... Wag na tore. Ito, kanya yan. Go. Hindi titira yung tore. Go. Basta mapatay nyo yung spec. Drop. Ito, isal mata. Patay sa rumak. Ito. Patay yung Rainy. Spec din to. Spec. GT guys, GT. Go, GT. GT lat. Go. Drop nyo, spec yan. Patay. Ito. Down ako. Diyan ma, go. Tuloy lang. Kung may rest Ito. Ito pa yung meets. Wag na, yung edge na lang, yung edge. Go, yung edge. Yung edge. Atake na sa akin ah. Atake. Net. Oh, yung edge. Go, yung edge. GT guys. Pares ako, Mac. GT lat. Down. Pares ako. Etong boss forge. Ito lang, dito lang tayo. Go. Edge ulit. Kakareso lang. Typer, nakakatira. Woody. Mac, pares Down, kung meron down. ah. Kabi. Ito, Carl J. Go, Carl J. TK kayo ah. Ito. GT. Basagin niyo yung Torelem. GT. Mantikay kayo ah. Go, GT. Ito, Tox. Go. Tox. Lapagan nyo. Lapagan nyo pagka nawala yung kaluluwa. Go yung Typar. Pauli yung Typar. Ito na lang, Jax. Tara, Jax. Di mawala. Pares. Boss Forge, go. Pareso ko ah. Transport. Ito yung Gino. Racer din to. Racer. Game pala. Team. Wala na, talo sila. Dropping. Etong Jax. Oo, pareso ah. Kung meron, yung Sky. Dropping, Jack. Dropping. Wala na, last na ata yun. Meron pa ba? Si Typar pa, nakatakbo sa... Asan? Typar nagtatago sa torre. Ito pa pala, Carl J. Carl J muna. Saan GT ka guys, na? GT. GT, habol, GT lahat. GG's guys, GG's. GG, pukin ang ina. Okay na, panalo na. Tangina nyo. Grats. Lamig ng saiga. Meron pa ba? Parang may Tiwala lang. Sige, laban. ang ano pa, ang gulo pa natin. Magulo. CC, ano ba yung Roy? Hindi naman pinapatarget yun eh. Binanatan yung torre. Binabasag yung sarili nating tore. Hindi nyo kailangan mag-net pag nakadikit naman yung kasama. Si Jules, wala pa.